Daadam gba ni lee ku tumdi tuun shɛli bɛ ni tum. Bɔzuɣu ka bɛ lee niŋdi li? Zɔhi naa, pa chimsi m-bala? Chimsi m-bala. Din chihiri kpɛm hal ninkurugu, dini n-chɛ ka bua yuuri o ma noli ka ŋɔbiri mɔri maa. Dunia bi diri wahala domin ninvuɣ biɛri tumtumsa zuɣu. Di dirila wahala domin ninvuɣ maŋa nyɛya ka shin la zuɣu. Tiŋ n-daa zali bɛ kali, ka nanim tuuli bipuɣinsi pa ti bɛ banim namda. Tɔ amaa tooni ha ka natɔɣu daa ti yi polo n-daa di ŋun tu nam maa nyɛvili, ka gbaagi o bidibbil ʒili dɔɣi fiɛbi ko biɛɣu. Ŋun fiɛbi bi yi, ban za di gbuni gba bi yi. Bɔ ka laa bibil lɛɣu maa niŋ a bee kuro? Yi ni ninvuɣ chɔɣu maa yi ŋɔ maa, zuŋɔ ka n yɛn chɛ ka yi baŋ yi ni pili shɛli. Bɛ bi daari ma. Tiŋ naa naa Siba maa ni wuntaŋ di puhila wulinluhili, ka lan puhi wulimpuhili. Bɔ! A yɛri ti la yɛtɔɣa muna saha shɛlikam. Ŋuni n-nyɛ a? Dabisi shɛli yi ni yiɣisi yi mini yi ba alikauli la. Dindali ka yi tima maa zaa wiu. Naa, a mi a tɛha gba a ni tɛhiri shɛm ŋɔ bee? A tɛhila wula? Ka teeri ku ku o pɔi ka napaɣ naan yi dɔɣi. Tiŋ lɛbi zɔri yom o yili, ka bɛ kpalim gbihirimi ka neeri ni alaamu. Sokam mi yɛla ŋɔ ni yi shɛli. Tɔ amaa bɛ ni yɛn yi di ni shɛm n-kpe saɣili. Bɔhisi bɔhiri bi nyari labisibu, ka kumsi kumdi bi ŋmaara. Nina n-kɔŋ pɔbbu ban lee neebu. Salinli ŋɔ ni ʒiri yɛli shɛli m-bala. Bɛ boli li la di gbihira. A ni nyɛli sinii sitɔɣu kam puuni, di zaɣ bolibu maa be Nasara Production, ka mali bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni. Aji Juma m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni sinii sitɔɣu kam ni. Di gbihira.